Los bellos durmientes aparecieron. A ver, 2 policías en horario de trabajo fueron encontrados tomando una siesta en los brazos de Morfeo, con unos ronquidos que indican, ¿no? La gente que estaba ahí, hacían retumbar los vidrios del patrullero, se le van a los decibeles más altos los ronquidos en plena calle, mientras que en esa jurisdicción indican la delincuencia campea y está haciendo lo que quiere. La crónica completa. La policía vela, pero por sus sueños. A pierna suelta y con ronquidos tan fuertes como la sirena de una patrulla. Así fueron sorprendidos estos 2 agentes del orden en brazos de Morfeo, teniendo como cama un patrullero. Se trata de agentes de la Comisaría Vigil de Tacna. Esto ocurre mientras la inseguridad ciudadana campea en las calles conforme se acercan las fiestas de fin de año. La 14ª Macrorregión Policial de la Ciudad Heroica emitió un comunicado en el que rechaza este tipo de hechos que atentan contra la imagen de la policía. Además informó que Inspectoría ya abrió investigación a los agentes involucrados para su respectiva sanción administrativa.